Gadwch o tan mi offen. Wel, croeso cynnes i gyd yma i fferm yr Ystrad yma yn Ninbech, yng nghanol Dyffryn Clwyd. A pha ffordd well i gychwyn y noson nag yng nghwmni cantorion gwych Colin Jones yn canu'r gân Myfanwy. Diolch yn fawr iawn i chi. Braf gweld chi gyd 'di cyrraedd yma. Do, ges i waith cyrraedd. Goledig, do. Plismyn ar 'yn ôl i. Diawched. Dy blismyn yma? Oes. Chi'n neud gwaith da iawn. O'n i'n mynd â Goleg Glas tu nôl i mi. Roedd mae fi'n foot down yn awe. 10 milltir ar nôl i Goleg Glas. Is i dead end yn groes. Ych chi'n siŵr yn mynd dead end yn groes. O'th allan â car a deutha fi, pam dych chi'n stopio pan welsoch chi'r Goleg Glas cynta? Wel, fel hyn mae officer yn weithio fo. Mae wraig o. Mae di ngadael i a rhedeg i ffwrdd fel plismon. A gynna i ofn bod chi'n dod ar bitch yn dôl. O'r ddau, mae well gen i fynd mewn car na trên. Ie, wedi cael bethau anffodus mewn trên, chi. O'n ista ar y trên dyna o blaen, a dyma rhyw boter ato fi. Diawch yn siarad trwy drwyn, ddim dallt gair o'n ddeud. Be ti isio mynd fo fi? Prestatyn, plis, mate, fo. Ni'n rhin am y stopio am Prestatyn y merched, mo. Wel, haid i stopio fi, dwi ddim bod mae wraig wytio amdano fi fanno. Haid mynd ffwrdd am Prestatyn. Dwi wedi deutha ti o blaen, bydd trên am y stopio am Prestatyn y merched. O, rargo, be drwch chi'n neud na fi, ynde? Unig beth rwy'n mynd hwnnw, na i ofyn i'r drifar rafu lawr, a na i ddal ti allan rhwng hynny na fe. Wedyn pan dwi'n meddwl bod ti'n mynd yr un speed â'r trên, na i wllwng ti mo. Oeddwn i'n desperate wan iawn, medda fi, ynde, cadwch air efo'r drifar. Athon ni ôl mewn bum munud. Mae drifa deud o rafu lawr yn bach mo. Iawn mae fi, awe. Mi gydiodd yng ngwallt i. Dal fi allan drwy ffenest fel hyn. Rheda wan mo dwi. Ac oedd yng nghoesau bach sa i ynde. O'n nhw'n mynd fel yr aflwydd ych chi. Yn yr awyr wan. Dal i fynd, mynd i frifi mo. Dal i fynd. Chi'n neud hyn o blaen reit mo? Unwaith mo. O be ddigwyddodd i hwnnw mae fi? Dio'm di trafeilio fo ni wedyn yw e mo? Ac o, ac oeddwn i dal yr awyr rwan de, yn padlo fel yr andros yng nghoesau bach i'n hun. Iawn, so long, medda fo. A ffwr a fi, ynde. Ma' raid bo' fi'n trafeilio ar aflwydd o speed, ynde. Chos oeddwn i'n pasio'r trên fan hyn, ynde. O'n i'n dod allan o Brestatyn pan i'n pasio'r carrej ola. A fel o'n i'n pasio'r carrej ola, dyma 'ne borter arall yn gwilod y trên, Cydian yng ngwallt i, tynnu fi mewn, a deutha fi, wyt ti lwcus dal on, dim yn stopio am y dathlu yn ei ferched. Da iawn, diolch yn fawr iawn. Sa rhywun o chi ferchen disgwyl babi? Dwi'n gweld bod ambell un o chi. Neu ydych chi gael aflwydd o swper? Oedd y foi allan hefyd co, ar ôl aros i weld ei enedigaeth, oedd a dumpio wraig yn Bodelwyddan, a syth â fo i'r dafarn i ddathlu. Dwi wedi cadw ddau neu dri, dim ond ffonio. Helo, William Jones, yma? Dwi'n ddeutha fi, yma Mrs Jones? O, newyddion da iawn, meddai. Mae di rhoi genedigaeth i twins. Ond ffoniwch yn dôl, dyn ni'n meddwl bod 'na chwaneg yma. Dwi wedi mynd i selebretio gwarw wan. Wedi gael 6 a 7, a whiskies ar ei ola. Ffonio'n dôl, helo, William Jones yma? Dwch chi ddeutha fi beth sy'n digwydd? Yw, newyddion da, we. Di cael un arall allan? Ond ffoniwch yn dôl, dwi'n meddwl bod 'na chwaneg yna. O, oedd hi'n mynd i selebretio wan, oedd hi'n mynd i ddi o ddifri, ynde. Ac o'n dechrau meddwi wan. Wel, oedd hi'n mynd fel het, i'n gwir. Ac wrth drio deilio'r number, fi ar fethu un number. A mi gafodd droad i clwb criced Llanelwy. A do fe, helo! William Jones, yma, tai bella. Ydych chi'n dweud beth sy'n digwydd? Very sorry, no, no, we don't speak Welsh. Very sorry, mo. William Jones, yep. Could you tell me the latest situation, please? Yes, of course, my honour. They're all out. The last one's a duck. Da chi'n mwynhau chi'n tu blaen ma? Chi'n swil iawn. Ew, dicia'r jumper neis, top neis. Gael o'n ar television. Dwi wedi weld o'n y catalog. Na i'm deud faint oedd o. Sut chi? Iawn? Y wraig? Y gŵr? So wy'n gwybod yma? Di prodi adeg yr rhyfel. Bob peth yn brin i'm ffordd o Joyce. Dario, mo newydd eitha fi, fyddai oma ar 'y mhen, fo sy'n bia'r lle. Sôn am ryfel, di o taid y ryfel. Oedd o'm isio mynd. A fo a Wil i fe, ti gael llythyr, pidio mynd at y, i'r rhyfel. So nhw'n benderfynu, so nhw'n mynd at y doctor. A deud bod nhw'n methu clywed. So mae'n nhw'n mynd i ryfel, dyn, oes e? So a taid i mewn gynta. A deud y doctor, rhaid clywed, rhaid mynd i ryfela byth. Mae doctor yn examinio fo. Iawn, ar y ffordd allan, o'n deud taid, cywch o'ch drws ar y chôl. Taid, dal i fynd, de. O, mwyn clywed, ag oe. Glyfar, chi. A ddo'n deud, Wil, na wedi rhwng watsiad i'r doctor, mae ma'n glyfar, ysdi. Ar y ffordd allan, mi ti am gau drws. Wel, paid. Iawn, medde Wil. A at y doctor, examinio fo. Wil, ar y ffordd allan, de. Doctor yn gweithio fo. Cywch o'ch drws ar y chôl. Cyw y dyn uffern, medde Wil. Ond fe rhaid o fynd i ryfel fo a Wil. A ddod rei aeroplên fach iddo fo. Ond eitha fo cer i bomio Germany mo. E, wai ma wyren dda iawn. Ond mae'r taith o di'r wyren efo saff iawn i chdi. Na chdi, medde'r boi. Ond mae ti parachute, un bob un ag om. Ond di'r parachute ddim yn saff iawn chwaith. Paid ag agor y parachute ma, ti'n 10 troedfedd i ffwrdd o'r llawr. Ar goledig, mewn taith. Be sy'n digwydd, so cael agor adeg yno? O'r argol, dwi'n neidio 10 troedfedd efo driw. Wel, diolch yn fawr iawn i Aled. A oeddwn ni'n gweld rai oedd wedi prodi, mae'n braf gael gweld y gwŷr allan efo'i gwragedd, yn dydi? Chos mae'r oes di mynd wan, di, yr oes ifanc ma. Y gŵr allan tan oriau mân, de. Gadael y wraig dran adre ben ei hun. Adre tua 1, 2 o gloch. A maen nhw wastad yn gweddio fydd y wraig yn cysgu, yndyn. Chos mae ar ei gweitha adeg yno, yndi. Maen nhw'n ffordd acw chi, maen nhw'n Free William iawn i buarth. Maen nhw'n cau drws yn ddistaw, camu dros y ci, dros y gath, ac ond nhw'n neud sŵn. Cau drws ffrynt, ddistaw. Fyny grisiau, dyn. Maen nhw'n methu'r drydedd step o gwilod, hwnna sy'n sgwician. Ar y landing, tynnu dillan, twllwch. Cerdded mewn i llofft a gweddio bod hi'n cysgu. A ddynion, ydy'n cysgu? Ydy hi ddiawch. Mae'n eistedd fyny yn ei gwely fatha rhyw Hitler bach, yndi? Cyrlas yn ei gwallt. Lle ble ti 'di bod enw wedi bod fel gath y ci o'r Tan 6 y gloch y bore. Duw, ddynion, grywch fatha dwi'n gwneud. Chi'm yn dallt merched. Dewch mewn i'r buarth yn top gear. Handbrake ar, bangio drws car, cicio'r gath, cicio'r ci. Di fyny grisiau, neidio ar y trydydd step sy'n sgwician. Goleuadau mawr ar, lluchio nillad i ffwrdd. Gweiddi top landing. Yoo-hoo! Dwi adre. A dwi'n teimlo'n frisky. Wel, pan ewch chi mewn i'r llofft de, mae guaranteed oedd yn cysgu. Wel, dydy. Diolch yn fawr i chi. Wel, dwi newydd fod ar yng ngwyliau chi. Yn Fuerteventura. Un o ynysoedd y Canaries, fi si. Aw, wan dwi'n gwneud o'n fflio chi. O, fi dechrau sôn. Chos dwi wedi bod yn meddwl, ne. Welwch chi byth air hostess hen na nwch. Mae rhaid bod nhw'n gosod cael rhai newydd o hyd yr oes lleill fynd. O, mae'n job berig. Ac o'n i'n eistedd ar y plen wan, aw, o'n i'n nervous. A dyma un o'r hostesses ma amdana fi, efo fferins i mi. "What for?" mae fi, thi, de? "For your ears," meddai. Wel, ges i waith cael nhw mewn i chwe. Nes i'm clywed un byd o'r ffilm ar y ffordd drosodd. Ac ar ôl landio, dyn nhw'n blasu'r i fath pwysyn, eich chi. A dyma fi ar y traeth yn Fuerteventura. Fan oedd o'n ei gorwedd ar yn hyd dan yr haul ym braf. A dyma wraig yn mynd. "Dwi'n mynd i bach o siopa," mynd i. "Dwi'n cer di," mi weithio. Olygfa reit da no. Ac o'n i'n flat out am hanner awr. Munud nesa, glwn i hi'n dwad. "Yoo-hoo! Yoo-hoo, Dilwyn!" Oedd dwad rhedeg draws y traeth. "Be ti'n feddwl am flip-flops i?" meddai. "Rho dy fakini'n dôl, wir ddiw," meddai. Braint a phleser i mi wan. Ni tywyll yw bob gwawn. Os na ddwedais bod i yn dy garu, wel yr annwyl, rwy'n dweud wrthyn nawr. A ddywedais mod i yn hiraethu pan ddisgleirio'r sêr yn y A ddywedais fel mae'r nos yn hir heb gael dy gwmni, wel yr annwyl, rwy'n dweud wrthyt nawr. Paid am gwth o'r hagur dorri'n calon, heb dy gwmni tywyll yw bob gwawn. Os na ddwedais mod i yn dy garu, wel yr annwyl, rwy'n dweud wrthyt nawr. A ddywedais wrthyt pan rwy'n cysgu fod pob breuddwyd amdanat ti. O, mam bach. A ddywedais fel mae'n halon fagu. Rwy'n dwaed wrthyt nawr. Wel, diolch yn fawr iawn i hogiau Llandygái, gystal ag maen nhw rioed 'di bod, diolch yn fawr iawn iddyn nhw. O'n nhw'n gwybod bod y naw 'ma'n dwad i chi'r heddlu? Chos mae'r seins mawr rownd Dinbech 'ma'n does? Slow down now! Y ffarmwrs yma? Pan dych chi'n adre fo'r gwair a silage, dwch. Mae'n foen ymyl i, mae'n boen. Wel, ma heno fyd, na'i enwi fo. Mae'n cael gwair da a silwed da bob blwyddyn, ond ar y nerves i. Yn diwedd, dwi'n penderfynu mi ofyn iddo fo sut andros mae'n gael o. Mae'n dweud fi, a mi ddiolch i wraig mo. Sut andros ac yn diolch i wraig mi iddo fo. Mae'n dibynnu sut mae'n dod i'w gwely nos. Go, be ti fwy mo fi? Be mae'n wisgo mo? O ia. Er enghraifft, mae fe, wel mo, ti'n dod i'w gwely mewn rhyw planalet. Dew fel sach at ei thraed. Mae am aflwydd o dwydd oer glaw. Byddai'n mynd i haigi fanna. Ond dyda di, sa'n dod i'w gwely mewn rhyw planalet. At ei phenegliniau. Dw, mae'r hen dwydd yn ialtro bach, ysdi. Byddai'n mynd i grisio'r belar a felly, de. Ond dudwch chi bod hi'n dod i'w gwely mewn rhyw lingrie. Negligee, de. Gweld drwadd, see through. Peidiwch chi â chwerthin, dwi'n gweld chi'n prynu nhw Marks yn rhywle. Os ti'n dod i'w gwely mewn un o'r rheini, ynde, mae am aflwydd o dwy braf, ynde. Fydda i'n mynd allan a torri'r gwair a'r silwair i gyd. Duw, mae iddo, be ti'n neud, ti'n gwisgo'n byd? Pwy aflwydd sy'n worry am gnua gwair deg yno? Ffarmwr arall allan hefyd, go, mynd â swynog i sêl, i farchnad Rhuthun 'ma. Mae'n mynd trwy Henllan. Mi wela rhyw blonde neis, cerdded. Ew, o'n i'n glywio. Oedd hi'n pistillio glywio. Ac oedd Crati 'di cael annwyd cynt. Oedd o'n sniffian. T'mo'? So oedd o'n stopio yn ymyl y blonden 'ma. Dach chi isio lift? Na, oedd hi. Duw, ia, dwi'n mynd i ruthun hi. Mae y ddau nhw'n neidio mewn. Ac oedd y ddynes 'ma'n wlyb drwadd i chi, gadwras. A'r hen foi 'ma'n sniffian i ochr hi. Ac oedd y ddynes yn mynd, dwi'n slychu 'nghot braidd. Dach chi'n mynd i os i'n tynnu 'nghot? Duw na! Popeth yn iawn, popeth... Popeth yn iawn, mo? O, iechyd, ia. O, dwi'n mynd, wedyn trwy Ddinbech. Dyma ddynes yn mynd, ew, dwi'n glychu mlaws hefyd. Ia? Dych chi'n meindio os fi'n tynnu mlaws? Yw na! Popeth yn iawn. Popeth yn iawn, iawn. Oedd hi'n mynd, heibio Llareuad wan. Ew, mae'n sgert ma wlyb a dan. Dych chi'n meindio os fi'n tynnu sgert? Yw na! Popeth yn iawn, popeth yn iawn. A fi'n mynd i mewn i'r eithin, mae'r ddynes yn gofyn i boi, fedrwch chi dreifio fo un llaw? Yes, gwn, iawn, iawn. Wel, trocwch o'ch trwyn wir dduw. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am fod yn gynulleidfa. Dyn ni'n tynnu at y terfyn, gynulleidfa mor ardderchog. A dych chi 'di clywed nhw'n cochwyn y noson, a rwan i derfynu y noson, rhowch groeso cynnes yn dôl i gantorion Colin Jones.